איינער פון אונזער חשוב'ע צוהערערס האבן מיך גערופן אים מיטטיילן מיט א השגחה עליונה וואס ער האט געהאט פאריגע וואך פרייטאג פרשת ויצא תשפ ו, א התגלות אלוקית, א נאנטקייט צום אייבערשטן, א התקרבות, און איך וויל עס מיטטיילן מיט אייך חשוב'ע צוהערערס. זאגט ער מיר אזוי, מיין ביזנעס אין איין ווארט, drained. איך האב חובות, ס'גייט מיר גאר שווער, איך מוטשע מיך, איך פרוביר, איך ארבעט, מיט די אייבערשטער'ס הילף, די מבינים זאגן איך גיי מיך ארויסזען דערפון, אבער ס'איז מיך זייער שווער. ס'האט זיך געהאנדלט אויפן טיש א דיעל פון אפאר הונדערט טויזנט דאלער וואס אויב האב איך דעם דיעל קען איך מיך זען אינדרויסן און צוריקשטעלן אויף די פיס. כ'האב שווער געארבעט צו באקומען די דיעל, כ'האב געשיקט שליחים, כ'האב געגעבן גוטע פרייזן, כ'האב גע offer ט גוטע offers, און די buyers האבן מיך געזאגט דו גייסט עס האבן ביז דינסטאג, ביז דינסטאג פרשת ויצא, דו האסט דעם דיעל, דו האסט א גע sign טע קאנטראקט ביי דינסטאג. וואס האט ער געטון? ער גייט איינקויפן די סחורה. ער האט איינגעקויפט די סחורה, ס'קומט דינסטאג, די זייגער רוקט זיך, ס'קלאקט צוועלעווע, איינס, צוויי, און קול ואונה, ער רופט אן קיינער הייבט נישט אויף, ער פרובירט, ער שיקט emails, ס'קומט גארנישט צוריק. די דינסטאג'דיגע טאג האט זיך געענדיגט אן א גע sign טע קאנטראקט. מיטוואך, ער פרובירט, ער try ט, ער האט געהאט עפעס א פארמיטלער, יענער זאגט ער קומט אין ערגעץ נישט אן, קומט ערגעץ נישט אן. די מיטוואכ'דיגע טאג האט זיך געענדיגט אן א גע sign טע קאנטראקט. די הארץ האט אים געצאפלט. דאנערשטאג איז חגא, קען גארנישט טון. ס'קומט דאנערשטאג ביינאכט, ער איז נישט רואיג געשלאפן, ער האט זיך ארויסגערוקט פון בעט פארטאגס, ער איז אויפגעשטאנען, ער גייט איינרייסן א שחרית, באשעפער איך האב שוין אלעס געטון, איך האב שוין געשיקט שליחים, איך האב געגעבן גוטע offers, איך האב אלעס געטון, איך האב באקומען הבטחות, אבער ווי מען זאגט, צוזאגן א ליב האבן קאסט נישט קיין געלט, למעשה א גע sign טע קאנטראקט האב איך נישט, און דער אייבערשטער דו ווייסט זייער גוט אויב ס'איז מיין טובה צו נישט, אבער מבינים זאגן אז דאס וועט מיך ארויסנעמען פון debt. זאגט ער מיר, כ'האב מיך געשטעלט דאווענען שמונה עשרה כוותיקין, די שמונה עשרה האט מיך געדויערט איבער א האלבע שעה, די מנין איז שוין געווען פערטיג און איך האב נאך געדאווענט. כ'האב מיך נישט געקענט רוקן ווייטער, כ'האב אנגעקומען צו די ווערטער מכלכל חיים בחסד באשעפער טייערער. חיים, לעבן, איך האב א משפחה, איך האב מיך, איך האב קינדער, איך דארף זיי אויסהאלטן. זאכן זענען נישט גרינג, ס'איז מכלכל חיים בחסד. חסד מיינט אפילו מ'איז נישט ראוי. און אזוי איז ער געשטאנען און געריסן און געדאווענט און געוויינט, ער זאגט מיר ער געדענקט נישט אזא דאווענען, אזא מין התקרבות אלקים, אזא מין נאנטקייט, ווי די הייליגע חזון איש ברענגט אין איינע פון אין איינע פון זיינע ספרים זאגט ער, מען קען פילן אויף די וועלט ווי א מלאך אויב מען איז נאנט צו די באשעפער, אמאל האט א מענטש א מינוט פון נאנטקייט, דעמאלטס פילט ער ווי א מלאך אלקים, מלאכים ממש! ער זאגט מיר, איך האב געפילט נאנט צו באשעפער, איך האב אויסגעטרעטן האב איך געפילט, באשעפער, כ'זע דו ביסט מיט מיך. ער גייט אריין אין די געשעפט, פרייטאג צופרי, טעלעפאן קלינגט נישט, אכטע, ניינע, צענע, ווען ס'איז געווען, חצות מאכט ער צו, חצות היום, ס'קומט שבת קודש, צען צו 12 קומט אריין א גע sign טע קאנטרעקט אין זיין אימעיל. און א ACH פון די down payment. זאגט ער מיר, די דיעל איז א גוטע דיעל, מיט די אייבערשטער'ס הילף מ'גייט עס מאכן, די איך מיך ארויסזעהן פון מיינע חובות מיט די אייבערשטער'ס הילף, אבער איין זאך פארקויף איך נישט, די התקרבות אלוקית וואס איך האב געהאט ביי יענע שמונה עשרה, דאס איז נישט קיין part פון די דיעל. יא, טייערע צוהערערס, ווי זאגט די הייליגע חובת הלבבות? מען דארף ארבעטן ווייל די אייבערשטער וויל אונז אויספרובירן, אז די נסיון, ווען ס'גייט דיך שווער, ווען דו האסט נישט קיין פרנסה, וואס גייסטו דעמאלטס טון? פאר דעם דארף מען ארבעטן זאגט די הייליגע חובת הלבבות. דער איד, דער טייערער צוהערער, ער האט געהאט די זכיה צו זיין נאנט צו די באשעפער, בייצושטיין די נסיון. איז מידי דבר בו, מען הערט אזא מעשה, ס'לייגט דיך צו אין די מענטש'ס לעבן אזא פאזיטיווקייט, אזא נאנטקייט. כ'וויל אייך מיטטיילן טייערע צוהערערס, די אייבערשטער שיקן א רפואה שלימה פאר איינער פון מיינע ידידים אהרן בן רחל, ער ליגט אויפן האספיטל בעט שוין אפאר וואכן, ס'ווערט בעסער אבער ער דארף נאך א גרויסע גרויסע ישועה, העכער זיין בעט ליגן צוויי צעטלעך, הערטס עס גוט צו, איין צעטל איז negative, negative איז נוטריקון נגד טוב, אז דו זעסט negativity גייסטו קעגן די טוב השם לכל, די אייבערשטער גיט פאר יעדעם איינעם, כי לעולם חסדו, די וועלט באשטייט פאר חסדים, די ווייסט וואס די אנדערע צעטל שטייט? positive, וואס איז positive? פ. זה טוב, דא איז דאס גוט, וויאזוי ס'איז דא איז אלעס גוט, פה זה טוב, מיר דארפן אלע זען די positivity, די נאנטקייט צום באשעפער אין יעדע זאך ווי א מענטש איז, אונז זענען נאנט צו די באשעפער, די אייבערשטער איז מיט אונז, מ'איז מלאכים ממש ווען מ'פילט נאנט צום אייבערשטן. איז די מעשה האט מיך דערמאנט א מעשה וואס כ'האב פארציילט פאר צוויי יאר צוריק, פרשת ויחי, תשפ ד, און איך וויל עס נאכאמאל מיטטיילן מיט די צוהערערס, ווי די וועלט א מעשה קען מען אייביג איבערפארציילן, אבער ס'האט זיך אפגעשפילט דא אין שיכון סקווער, כ'האב עס געהערט פון מיין פעטער דער משפיע הרב הגאון ר' משה מנחם טויבנפעלד, און איך וויל עס מיטטיילן מיט אייך, איך ווייס נישט ווער דער בעל המעשה איז, הלוואי וואלט איך געוואוסט, אבער ער האט עס געהערט פון אים אליינס און איך גלייב אים. זאגט ער מיר אזוי, א איד שלאפט זונטאג ביינאכט, פרשת ויחי תשפ ד ביי זיך אין בעט רואיגערהייט, און אינמיטן גיבט ער זיך א וועק אויף פון פחד, ער זעט אין חלום ווי איינער שרייט אים, you owe me money! You owe me money! וואס גייט פאר דא? און זיין רעבעצן זעט ווי ער איז דערשראקן, פרעגט זי וואס גייט פאר? זאגט ער איך ווייס נישט, איך האב געחלומט ווי עפעס א מאדערנע אידל קומט און ער שרייט מיך you owe me money! You owe me money! וועם קום איך געלט? וואס גייט פאר דא? זי זאגט, איין מינוט, וויאזוי קוקט ער אויס? און ער לייגט איר אראפ וויאזוי ער קוקט אויס. ווי זאגט די וועלט, פרויען האבן א גוטע זיכרון. זי זאגט, דו געדענקסט פאר צוואנציג יאר צוריק האבן אונז געהאט א ביזנעס, אונז זענען געגאנגען bankrupt, אונז האבן פארלוירן די ביזנעס. פון די לעצטע מענטשן וואס אונז האבן געדילט מיט, איז געווען עפעס א מאדערנע אידל. און אונז האבן אים קיינמאל נישט באצאלט, אין די געגנט פון 10,000 דאלער, אונז האבן קיינמאל נישט באצאלט, זי געדענקט. זאגט ער, ביסט דאך גערעכט, טאקע, okay, מען דארף care נעמען דערפון. איז די נעקסטע טאג, גלייך היינט איז זיך גרינג צו באקומען, ער האט געמאכט א search פאר די נאמען, עס איז ארויסגעקומען א number, די number ארבעט שוין נישט, דער מענטש וואוינט שוין נישט דארטן. ער האט געמאכט נאך אביסל research און ער איז אנגעקומען צו דעם מענטש. ער האט אים געטראפן אין א אנדערע state וואוינט ער שוין היינט. ער רופט אים אן, ער זאגט אים האלא דא רעדט דער און דער, געדענקסט איך בין דיר שולדיג געלט? כ'דענק נישט פונקטליך עפעס אין 10,000 דאלער. זאגט ער, wow! You came on the right time. ביסט געקומען אין די ריכטיגע צייט. איך וועל נישט זאגן פארוואס. יא, איך דארף די געלט. זאלסטו וויסן מיין טאטע וואוינט נאך אין דיין געגנט אין מאנסי. טראג אים אריבער די געלט. און נאך פאר עפעס, זאגט ער איך ווייס פונקטליך וויפיל געלט ס'איז, ס'איז 7900. ביטע טראג עס אריבער. דער איד האט זיך געפרייט, ער האט צוזאמגעשטעלט די געלט, ער איז אריבערגעגאנגען צו זיין טאטע, ער האט אים באצאלט. יעצט הערטס גוט צו. זאגט אים דער מאדערענע אידל, וואס הייסט you came in the right time? זאגט אים, איך שטיי כהיום היינט, כ'האב נישט קיין פרנסה, כ'האב נישט גארנישט. נעכטן זונטאג ביי מנחה, איך בין זייער צעקלאפט, כ'האב נישט קיין לחם לאכול, באשעפער, כ'האב נישט גארנישט. זאגט אים, איך האב אריינגעריסן א מנחה, כ'האב גערעדט צו די באשעפער, כ'האב אים געזאגט, איך קען מיך נישט קיין עצה געבן, כ'האב נישט קיין פרנסה, איך האב נישט קיין עסן, כ'בעט דיך באשעפער, געב מיך לחם לאכול ובגד תלבש, כ'האב נישט. זאגט מיר, כ'האב אריינגעריסן א דאווענען. יעצט געטס א קוק טייערע צוהערערס. די הייליגע באשעפער, דער גרויסער באשעפער, האט צוגעהערט זיין תפילה, און וואס האט ער געטון? ער האט געשיקט דעם בעל החלומות, דעם שר החלומות, וואס איז געווען מלובש אין דעם אויסקוק פון דעם מאדערן אידל, און איז געקומען צו זיינס א בעל חוב פון אריבער 20 יאר צוריק, און אים אויפגעוועקט און דערמאנט, דו ביסט שולדיג פאר א איד וואס האט נישט וואס צו עסן פון 20 יאר צוריק געלט, זיי מוחל באצאל אים. טייערע צוהערערס, איז דאס נישט התקרבות אלקים? הערט נישט דער באשעפער צו אונזער תפילות ווען מען שטייט אין א שווערע מינוט און מען האט א צער, מען האט, ס'גייט שווער, און דו נעמסט די צייט, ביסט עס מלבש אין א תפילה און דו רעדסט צו דער באשעפער, די צער איז דאך דער באשעפער, ער געבט דיך די צער פאר איין סיבה, זאלסט רעדן צו אים, זאלסט זיין נאנט צו אים, און רעד צו אים, ער הערט דיך אויס, און ער גייט דיך שיקן די ישועה בסייעתא דשמיא.